Prezidente Repúblika hili ona figura na'in-rua atu lidera Tribunál Rekursu no Prokuradoria Jerál Repúblika, maibé seidauk bele fó sai naran. Tuir ajenda iha loron 29 fulan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei fó pose ba Prezidente Tribunál Rekursu no Prokuradór Jerál Repúblika foun, tanba iha loron 28 fulan ne'e, líder atuál na'in-rua ne'e nia mandatu remata ona. Xefe Estadu afirma nia konsulta ona ho governu no hili ona figura na'in-rua atu lidera Tribunál Rekursu no Prokuradoria Jerál Repúblika, maibé Ramos Horta lakohi publika uluk figura na'in-rua ne'e nia naran. Fulan hira nia laran tiha ona, ha'u konsulta governu, atu rona governu nia opiniaun, sé mak bele ba Prezidente Tribunál Rekursu, sé mak bele ba Procurador Geral da República. Ha'u iha ona naran rua, maibé dia 28 ka 29 mak ita sei hatene. Por enkuantu, ha'u labele hatete sai. Atuál Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo Santos simu pose iha loron 2 fulan Maiu tinan 2017, husi Taur-Matan Ruak, ne'ebé iha momentu ne'ebá asume kargu hanesan Xefe Estadu, no Prokuradór Jerál Repúblika Alfonso Lopes simu pose iha loron 29 fulan Abríl tinan 2021, husi eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Agostinho da Costa, GMN.